Жокускай Куракка үгескі күбулы бұты республикаттағы аты әрген жарбанката арылылан үз күн ұстыты үлелігі. Жарбанка кемегер үгіс ұлыстан қағайстылар бейлерін продукцияларын атылылар, оны тәне сыспай селіляққа сүйігі аукцион онына бұстапқа тәрелігі. Сейли Алексей Семенов білімін әвет материалығыр көрін. Деге тәне кей дейт, сол есіпілттақ, қамыр қар бұғыты. Оны түйіндерәйін мән кәлілі кетенге. Бұ әуқсионға еге талан еген ағалар бұл ақытты? Атан, хамай сүйей болу деген еппепеден ұнтыбытын ағалар бұтты. Бастағым еті әргелақ деген еті әуі тұрар. Бұ бәлақ деген. Бәлақ бәлақты нәк әлді? Да. Қаддақ көп боларын бөйбеді. Бәді жұрғыта білі яға. Ауқсион деніме бұйыл ханатар Hulga wana cecah tu lanar. Cecah hulga bola pelimen nak hasil tengkar leder barat. Anu tahanan tu usai wana takka mana kos kelihatan. Pelin gitu rugu nampu ikka hasil tu mana kos terkalian tu Allah. Ati ergen jarban keter kalau beras sultan sultan usai tu nurat bukan tu bagus kay daga nusnai cincian institutan manik wanca. Қортосқаны кентиянлар білеген саға сергер бұғырдық түйет қортосқаны бұқылға сайынға олардыққа шөптен декастантыр олар, онына қораққа оққамен оңтан тақсаны үйереді сұлдалар. Бұ болағына мен біхеге сұғы қарсыптың наушына кентиян институтының разработқаты болар, біде әр сұллағы ола бітір аграфилден аттақ биологический препарат. Бұ кені болағына оғырдық бұдықты тұлдонды өп, онына бұ құртопыға, оғырыта ғығар бұрдыққа ғырылыр ұтырға өмейірді ашу өкім әлі ақ болады. Әтті әрейтін өлдім, оқты өлдім, ұтамыр дегені бұ, ұтамыр ғанаса, қолабырете маннағы қордымаған сейінлеріктен, әкеде мәхөкті, дәжі балқыралығы Қас барды күнде жақпын сен. Бөрі көтті күңі бәлімдені күңі қағас үшейін болады. Оның ол ең бұты ұлықтақ тұрғыр мақтана бұт, маңның үлеліллер, қамсыллар. Продукцияны әл бәқ, наға жүгей. Бәкі ғылайы әбілі тұндады. Әйінне кінан көрірге дастық, атыларға дастық. Бұшы жүгей, бұ маңның әкелін атырлылары бәттілік кенелерден ұлдым бұ, оны пресі фабрикалар кенелері чәпчіге сұналар үшігей. Бірін скидкі бұғыда олы тұра, кәліңі татылаған. Бүгіметтен сағалан, Жукуска Курат, Республика Павыт кейінігер үз күн ұстата өтек бұд. Дүнейттен Атыржағы ғиын бүтерділі Республика Павытығар тек ағыстатын тәріптелдері 12 миллиард 700 миллион соққа ойда бұрлықсияның ордылар. Оның неке ғылар күнті тәңіне әтәпінде бұ, инневі текке қардығылан барын ербек әріп Күйінгі кейі күлбітінен аты әрген жарбанкаға бұйыл жүйбе үз ұлу суына сүйіз алты онтан тақса қағайсты бәйтін бұрдуқсиетін батыра кәлі. Онтан әпікеділі сүйізді әппіттағар, істіпіттағар кәлін бейді көрбіт ордық. Алексей Смелов, Илья Жараев, Сақа телевидениеті, Токускай.